ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯔꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯣꯃꯜ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯣꯃꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖ ꯅꯣꯝꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯖꯔꯃ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯖꯔꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗ ꯃꯈꯩ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯣꯠꯂꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃ ꯌꯣꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯈꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯥꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯀꯣꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ パꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯃꯜ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯄꯔꯞ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯤꯛ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯖꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ
ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯈꯪꯀꯤ ꯀꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧ ꯁꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛ ꯍꯥꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯆꯠꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯨꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯅꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯃꯜꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯗꯤ ꯀꯣꯃꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯗꯪ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ
masada singnaba akiba asum phaurakpadagi mahak phamunglomda satlage haiduna mamai laithorokpada magi nupi komalgi mamadu lepaga lerami madu ubada komalgi mapadu khangpre khangna kanna khanglaw lawi mahakna asumna lawbada komalgi mamana makhoi bababu kaidorage haina hangi masida komalgi mapana nak yet tungmang koyeng yengi atuga phamunglomda prap chakre magi matungda komalgi mamasu inarakli masidagi makhoi phamung jogduna hithari komalgi mapabungna tawriba mawong aduda komalgi mamadi haifam tawfam khangdri tumina adum leiri tanja aduda komalgi mapabungna hairi mama yumsi karino matawre aduna ai hayemak amaiba ama tanuruge ngasai isa komalna haibadu sumgadaba mari asomna hairaga hojik mahana ukibasing adu komalgi mamada loina hairami masida komalgi mamana su ngasai makhoya sak thonglingaida thong thonau hangdo hangjin tawbagi khonjal tai haina su tamli asomna makhoi wari sana sana adum tumkhre tanja aduda komalgi mamangda mahak chum adugi yena khada marble sanaraga lerami mahana asomna marble sanaraga leiringai masanupi leinana kan kapagi khonjal tarakhi khonjal adu tabada komalna masanupi gi manakta kan sensanli asomna mahakna sensin maddi laidi adu mami irau launa panglaga mayadagi I tap taraga lepaga lerami madu ubada komal kanna lauraga mafam khangdana koichen cheli mahakna asomna kanna laubada taibang phauduna komalgi mama mapana mahakpu kaidorage haina mahakpu masa nomduna hautoklami masidagi komaldu mikap khangthok thorai mahakna sor thabet holaga mikap khangthok thorakpa aduda mama mapana kaidorabage haina hangi masida komalna mahakna mamangda ukibasing adu loina hairami masida komalgi mapana hera mang haisidi mangni tumo ai lewa sonbige ko asomna hairaga komalna khangliba mon aduda manam nambirami aduga kari no lewa kharasu solami asomna tawduna makhoi mathang tumna khre masaki matung mathangi nongale masidagi komalgi mapana amaiba ama tanaruge khanduna mafi loisalli tanja aduda leikai adugi ahan ama parap laklaga hari ibungo maipa nangbu kadaya tatke haibano ne nafi loisallamli basibo tada thabak ama chatkena toramli bani ado tadana lakpabu kari werbano ibungo nangi lawdo hojik mayam khoinari asida khoihoruna ba haige dan lakpani ngasi khoihorabadi hayeng engine changpham leitadana nang yamna wagani ko hojik lori kai loina mathang khoina hori natte nango ngarang da su haina khibadaine hoina tada aidi ikau kawine thabak ne yaman khiba sida nanauche kokmai khangde phare tada ai phirtu hondok charukhige asomna hairamlaga komalgi mapa adu labuk satnaba mafi hongdokhi asomna mahakna amaiba kauba satkani haiduna tawramba thabak adu tokre masidagi mahak labuk to oina sakhi masigi matung komalsu magi school da sakre hojik yum masida komalgi mama khaktamak lehori masidagi komalgi mamana thabai inkhang loisallaga chakhumda sak thonglingai kana gombi nupi masa amana maron suboi sudaboi wangang bagi khonjal tarai komalgi mamadu swai lawi hawalaga mahak kanano haiduna yengsira haina khalli adubu kibadagi chakhumda asum leiri tanja aduda chakhumgi thungjin palomda kanano ama lakpagi mami ama tarai mami adu ubada komalgi mamati ki khibana masadu thak nikle asumna lakliba mami adu thungjin pal maya yoksilakpada mami adu sab lepkhre aduga tapna mami samkhre asumna mami aduna tapna mami samaga mangkiba aduda komalgi mamatu giba khardi phakhi adubu tanja aduda khongji sibi nupi masa amana jiring chenbagi khonjel tarai tarokliba mawong aduda komalgi mamadu karino haibadadi yenglage khanduna phuk hawgalaga sakhumdagi parap thorakli aduga ka sangduna koyeng yengi adubu kanamatadi leiba thengnakhide
masidagi Komalgi mama adu sakhum lomda amuk parap laklei mahakna sakhum jorakpata sakhum aduda thamba kolik mayam adu isai sairaga lerami masidagi Komalgi mamana saribasing adu loisalaga saktu parap thongli asomna mahakna sak lorakpata Komalgi mapa bungdu labuktagi karaklei masida Komalgi mamana mana sak thonglingai thokliba thodokching adu loina tamkhi masidagi Komalgi mapana horen nungthil saksa toklaga amaiba kaururaga yenghalasi haina hairaba matung makhoi punna saksa thokle masigi matung Komalgi mapa bungdu amaiba kauba sakhi masigi matung Komalsu school halaktuna saksari magi manakta mamasu phamli masida Komalda mamada ngasai mahakna school na leiringaida nupi masa amana kapagi khonjel tattana tai haina mamada hairi masida Komalgi mamana kaisu khalronu lai khoiramlaga pharagadabani haina themjinbirami masigi matung ngahak lairaga Komalgi mapa bungdu amaiba ama puraga lakli masidagi amaiba aduna yum kansilakpada imung aduda nupi masa amana kanna kapagi khonjel makhoi punna tarami khonjel adu tabada Komal abadi magi mama mapadu koyeng yengi masida amaiba aduna kaisu khalunu ai lai khoiramge hairaga lai khoiramlai masidagi amaiba aduna hairi hauji yum masida kanagumbi nupi masa amagi thawai ama leire aduna thawai asi karaida leibano haibadu ai amukta thikige asomna hairaga kaka sangduna koyeng yengi mahakna asomna thirakpada laidi adu thengnari masidagi amaiba aduna laidi adu puraga lakle aduga Komalgi mapa mamada hairi yum asida kanagumbi nupi masa amagi thawai leire hariba thawai adu masigi laidi asida sangduna lotli aduna laidi ase lai khoiramlaga phomjinsi madu natrabati yum masida tamnaba aki akhang kaya tattana thokadori asomna hairakpada Komalgi mapa bungna oja maiba adudi hojik hekda tawbiro lai khoirambado hojik khoiramasi asomna haibadagi amaiba adunasu hoi haiduna laidi adubu leiwa kaya sonduna lai khoiramba haurakle matam aduda Komal hoigi yum manung aduda rupi masa amana kanna kappagi khonjel tarakli adubu amaiba aduna leiwa kaya leptana sonbadagi kappagi khonjel adu amuk takhidre masidagi amaiba aduna laidi adubu Komal hoigi yumgi hingkhol mamangda kom ama tawraga leiwa kaya sonduna phomjinki asomna lai khuramba loiduna amaiba adu sakre masidagi makhatana Komalgi yumda tamnaramba adu tamnakhidre asomna makhoi mahausagum nungaina leiki wariyasi matang asida loijare wariyasida soikiba lankhiba wahai wata kaya yaurabasu tabiriba singna pukchal sauna ngakpigani